Hello mga kabiga, ari naman kita subong sa suba nga kay mang laba ako, no? Kay una lang tawan nyo kanami isang view sa suba na at dito sa punta mga dalom. Nang laba ako tungod kay wala tubig to sa proper araw diri sa suba malapit na nami diri ang maglaba kay mabugnaw ang tubig. Ang tubig na nagdaragasa. Baga kanta-kanta naman siya. Ambot ano iya naman nakaon kanta-kanta naman ini siya. Daw na may agi. Baw, may lang natapos mo na imo panglaba. Dalian na. Dalian na. Pagpuli na to dahil ka magdigamo. Daw kanda sige siya maglabaw. Social. Isang banlawan lang karami magbunlaw kay nagaduluhoy lang ang tubig, no? May na siya kanta seryoso na sa iya ginaubra.